Gwiazda nad Puszczą, wspominając Zbigniewa Wodeckiego. Zbigniew Wodecki. A name that resonates deeply within the hearts of many. His voice, a symphony that touched millions, transcending the boundaries of time and space. Imię, które rozbrzmiewało w całej Polsce. Głos, który poruszał miliony. His performances were not just concerts. They were experiences that left an indelible mark on everyone present. Uśmiech, który rozświetlał każdą scenę. His smile was infectious, lighting up every stage he graced, bringing joy and warmth to his audience. Był kimś więcej niż muzykiem. Był legendą. Jego muzyka łączyła pokolenia. He was more than just a musician. He was a legend whose music bridged generations, connecting young and old alike. Od radosnych piosenek po pełne emocji balady, from joyful songs that made you dance to emotional ballads that brought tears to your eyes, artyzm Wodeckiego nie znał granic. Wodecki's artistry knew no bounds. His versatility and passion were evident in every note he played and every word he sang. Miał dar nawiązywania kontaktu z publicznością. Dziedzictwo Wodeckiego przetrwało. He had a unique gift for connecting with his audience, making each person feel seen and heard. His legacy lives on. W sercach tych, którzy go kochali. In the hearts of those who loved him, his memory remains alive and cherished. W muzyce, która wciąż inspiruje. In the music that continues to inspire, his spirit endures, reminding us of the power of art to transcend time. Opera leśna w żałobie, scena zadumy. Opera leśna stała w milczeniu. Nad tłumem zapadła cisza. Scena, zazwyczaj tętniąca życiem i energią, zdawała się przytłoczona smutkiem. Tego wieczoru kultowe miejsce spowiły cienie. To była noc pamięci. Noc, aby uczcić Zbigniewa Wodeckiego. Na scenie stanęli Alicja Majewska i Igor Herbut. Byli tam, aby złożyć hołd przyjacielowi, mentorowi, legendzie. Echa. Lubię wracać tam. Majewska i Herbut w hołdzie mistrzowi. Wspólnie oddali cześć wielkiemu artyście, którego muzyka na zawsze pozostanie w sercach wielu. W powietrzu rozbrzmiała melodia Lubię wracać tam. Każda nuta przypominała o niezapomnianych chwilach, które Wodecki podarował swoim słuchaczom. Fale emocji przetoczyła się przez publiczność. To była piosenka Wodeckiego. Wzruszenie było widoczne na twarzach wszystkich obecnych. To jego głos unosił się kiedyś wraz z tymi nutami. Jego występy były pełne pasji i autentyczności, co sprawiało, że każdy koncert był wyjątkowy. Teraz głos Majewskiej niósł ciężar jego nieobecności. Jej śpiew był pełen głębokich emocji, które poruszały serca słuchaczy. Jej głos, przepełniony emocjami, rozbrzmiewał w cichej puszczy. Natura dodawała magii temu wyjątkowemu występowi, tworząc niepowtarzalną atmosferę. Harmonie Herbuta dodały kolejne pokłady tęsknoty. Występ był rozmową. Jego głos idealnie współgrał z głosem Majewskiej, tworząc piękną harmonię. Dialogiem między przeszłością a teraźniejszością. Hołdem dla legendy. To był moment, który połączył pokolenia, przypominając o nieprzemijającej wartości muzyki Wodeckiego. Naród wspomina, publiczność pielęgnuje dziedzictwo Wodeckiego. Publiczność słuchała z uwagą. Wielu z zamkniętymi oczami, niektórzy ze łzami spływającymi po twarzach, zostali przeniesieni w czasie, do chwil, gdy muzyka Wodeckiego wypełniała ich życie. Radością, pocieszeniem, poczuciem wspólnego doświadczenia. Opera leśna była zjednoczona w żałobie, ale także w miłości. Miłości do Wodeckiego, miłości do jego muzyki, miłości do wspomnień, które im podarował. Wspólny śmiech, wspólne łzy, osobiste więzi na scenie. Majewska i Wodecki, przyjaźń zrodzona w muzyce. Ich wspólne występy były pełne emocji, a każdy koncert był wyjątkowy. Ich głosy często splatały się w idealnej harmonii. Każda nuta, każdy dźwięk były jak rozmowa dwóch starych przyjaciół.
dzielili scenę niezliczoną ilość razy. Ich śmiech był zaraźliwy, ich więź nierozerwalna. Każdy wspólny występ był jak święto, pełne radości i wzajemnego zrozumienia. Tego wieczoru Majewska śpiewała z ciężkim sercem. Był to wieczór pełen wspomnień i emocji, które trudno było ukryć. Ból po stracie wyrył się na jej twarzy. Mimo to śpiewała dalej. Dla Wodeckiego, dla ich wspólnej historii. Każda piosenka była hołdem dla ich przyjaźni i wspólnych chwil. Dla muzyki, która ich łączyła. Muzyka była ich wspólnym językiem, który pozwalał im wyrazić to, czego nie dało się powiedzieć słowami. Ich występy były pełne pasji i autentyczności, które poruszały serca publiczności. Melodia trwa, nieprzemijający wpływ Wodeckiego na Majewską. Wpływ Wodeckiego na Majewską był głęboki. Był jej mentorem, powiernikiem, inspiracją. Poszerzał jej horyzonty, zachęcał do kreatywności, świętował jej sukcesy. Jego duch żył w jej muzyce. Każda nuta, którą zaśpiewała, była świadectwem ich więzi, jego dziedzictwa, nieprzemijającej siły muzyki. Nowe pokolenie pamięta hołd Herbuta dla giganta muzyki. Igor Herbut, młodszy artysta, patrzył na Wodeckiego z podziwem. Dorastał, słuchając jego muzyki, ucząc się z jego kunsztu i aspirując do jego wielkości. Tego wieczoru Herbut niósł pochodnie. Jego głos, pełen szacunku, płynnie komponował się z głosem Majewskiej. Był mostem łączącym pokolenia poprzez muzykę, honorując przeszłość i jednocześnie otwierając się na przyszłość. Gdziekolwiek jesteś, media społecznościowe gobelinem żałoby. Media społecznościowe zalała fala hołdów. Fani dzielili się wspomnieniami, publikowali zdjęcia i cytowali teksty piosenek. Hashtag Wodecki na zawsze stał się popularny w całym kraju. Wirtualne świece migotały na ekranach. Spływały wiadomości pełne miłości z Polski i z całego świata. Internet stał się przestrzenią wspólnej żałoby, cyfrowym gobelinem utkanym z żalu, miłości i pamięci. Poza muzyką dziedzictwo pokory i życzliwości Wodeckiego. Wodecki był kimś więcej niż tylko muzykiem. Był życzliwą duszą, hojnym duchem, człowiekiem, który traktował wszystkich z szacunkiem. Był znany ze swojej skromności, zaraźliwego śmiechu i szczerej miłości do ludzi. Jego dziedzictwo wykraczało daleko poza scenę. Dotykał życia otaczających go osób swoją muzyką, swoją życzliwością i niezachwianym humanitaryzmem. Serce Polski bije dalej ponadczasowe dziedzictwo muzyki Wodeckiego. Noc dobiegła końca. Opera leśna ponownie pogrążyła się w ciszy, ale muzyka Wodeckiego nadal rozbrzmiewała w sercach jego fanów, w głosach tych, których inspirował. Jego piosenki stały się hymnami radości, smutku, samego życia. Zbigniew Wodecki, człowiek może i odszedł, ale jego muzyka, jego dziedzictwo będą żyły wiecznie. W duszy polskiej muzyki